Kala odalan di pura, Tar. Oh, yén bentoné ja saja pesan. Jani sing kéné anggon ngapalang bena pang sing kaceluag di ngayah di pura. Liu apa dana para pesantiané rauh. Jani lan apa dana melatih malu. Nah. Yén cang makakawin, ci kangguang amasang. Hah? Yén cang makakawin, ci kangguang amasang. Kadén ci bungut pon cang. Masané kéto nah. Oh, artiang. Ngartos, ngartos. Ah, nah, nah, seret, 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 seret. Kangguang ning udan-udan nang jemak. Nah, pangaluh kang ban makpak. Amalung. Kekawin apa misi melalung senang ngelek ati? Da kétuanga bena makakawin. Koné nang nyarik. Malalung makaman nanya. Oh, inggih critayang sané mangkin wawaning malih pisan. Sap, cang sap, Ci. Malalung makaman nanya. Oh, inggih critayang sané mangkin wénten kocap anak malalung. Riantukan kémat manahnyané nika mawinan ngambil kaman anggona nekeping mangda nénten malalung. Yang nah, ya, ya le. Sané nénten matekep punika ngenah. Sané tekep inggih ilit sapunika. Ya karang amasya. Geginannyané wantah seneng mayuda. Ya Allah, sing mabulu. Riantukan geginané masiat, nika makawinan makuéh bulunnyané sané as, nika mawinan ngranayang ela. Ya pulas né matumpuk. Oh, inggih tiang sing juari ngorahang. Iya, iya dop, iya mati. Da kéto angé bawa makawin, lek, lek atin cangé, Tar. Ngudiang ci lek? Misi lek sing mabulu. Kekéngkénang awaké ke pasar meli bawang. Apa artinya? Awak mula dasar buang. Tekemo gén kengah yé. Teka pura makawin malalung, mé melaib Betara. Busan, busan kakawin siapa? Kadén ci cang sing lah kenal né, ya. Cang nak bebisa ngejang, bebisa nongosang tawang. Melang nak kiningwang ija ada nak makakawin malalung. Bes busan ci ngorang né, duduk sing ada. Kuping ci mula bongol. Malalung. Pegateng ci. Temen. Tunian sekat malalung. Jani melah luung angsa. Melah luung makaman anyar. Ija ada nak malalung makaman. Sing melah luung anaké makaman anyar. Iya ngenah, iya ilid. Iya ngenah, iya ilid. Tawang to? Men bisa, ija ada nak ngenah ben bisa ilid. Yé, nak mabalih wayang to. Balih wayang kéné? Men yén nak mabalih wayang, apané pabalih kok? Lawatné. Tuh bojo lawatné, nak pabalih kok? Men wayangé jak dalangé sing ilid dina kan keliré. Dangkal ya ngenah, ya ilit. Ya kereng masiat. Asal mabalih wayang jeg misi gén ba masiat. Né, ah, sing mabulu kan né. Iya lah sing mabulu, men lakar wayangé apa? Belulang. Coba ya mabelulangan sih lah sing mabulu. Nah, ya kereng matumpuk né. Iya pules né matumpuk. Oh? Men yén nak ngejang wayang ngéngkénang. Sing pilpil ah kata pules ah tumpuk-tumpuk ah di keropaké. Kadén nak ngejang wayang dujuk ah kéto kéngkénang ngobetang keropak. Iwang tiang jero dalang. Eh, Tar. Kéngkén. Suudang monto kalah, cang. Né ada wacanan Ida Anaké Agung, apang cai ngajak icang mendak, cai ngantiang, nah, cang tangkil kopi. Oh, cai kan tangkil. Oh, ngantiang. Asal baang tangkil makujang, ba jeg ngemaluin. Paling-paling ya ngelidgén ka perantenan. Mula wah amonto gaén ya i bentir né. Nah, sing daya. Ya, ya, laku. Bang, kok ujang to bakat rambang. Logo ya ben jebos, ya bakal dukaina ring Ida Dwagung. Né bené sebetang ati, sesukat Ida Dwagung. Ngambil dané Gusti Ayu Tomong. Peseng ané jén ba Gusti Ayu Tomong. Ajin iraga parekan ka kéné oréna nyuang Gusti Ayu to sing beduga ben. Ida Dwagung kodag ben nganggén rabi. Pilih sing mana padan maplalan ngalap rabi dah. Kéto-kéto kanggo yang dah. Wah, jo apa dah no? Nak okan dané aku. Sing mati salah. Iraga parekan to ya ambil lo. To anggoh napadana Gusti. Kemudian to bakat sangetang nak seneng Ida. Gaé no. Kadén Ida Dwagung medal. Dibentir makeplis. Bikas apa ya apa to? Dan nyak pesuangi bahan bin. Tatkala poloné péléng né. Paling-paling Ida Dwagung nu makolem mirip. Pang sing kadung numah. Kalau antosang, apa ya kal penekan, Bin? Ngelis! Misi macolak, macolek. Pang kadén cang Ida Dwagung medal. Lén malu. Duh cang ajak main-main. Ngelik. Yén makeneh bena dadi Dwagung di puri lekadang iba. Da mabet-mabet bena dadi jelema. Mara linggih Ida. Sing taonang cang yén pesu bedeh basang cang nyanan cek teka bakat ngap. Kéngkén menep. Kuala gedeg basangé jeg lantasang. Amoné cupit kalangané to. Jeg kapuak-kapuak, kemudian ditu nongos. Ah. Tar. Ya. Rek sing madaya gelah. Antuk napi? Aselem kuku gelah sing menyet kening cai aéng duegé. Yén pidan té gelah nawang kening cai ngelah kabisan buka kéné. Mé cai titah gelah ngalihang somah ukud. Yén gelah nak marasa tekén paukudan belo. Kayang somah ukud masayanan. Anak lén ngalihang. Yén anaké né makamen lambé, kancuté mapait tur maning nyapu jagat. To kadén to madan melah. Sabinaning batisé lakar anget ulian lambé kamené. Mawibawa, abra, angker ulian kancuté né nyapu jagat. Nah, kuala. Yén bibih, yén bunguté lambé, apa ya kawigunané? Bibih napi lambé? Kan nglénténg. Mula. Yén ada nak dua kéné. Sampunang Cokor I Déwa duka. Sampun ja manahang titiang parekané bencir. Sira ya madaya Cokor I Déwa medil medal. Gelah sing duka. Kuala plajahin ibané. Mapaiwasan ka samping, yén pastika ben ngiwasin, melah sumeken ben mara bibih gemelan. Bena nongos dini di puri. Né mula sandang anggona tetuladan, anggona conto, satmaka sepat siku-siku kadén kéto. Tengahing tuuh sanwecana gagonta, tengah tuuh truna tamengané, plajahin ibané ngaba raos sané melah, apa né madan rahayu. Ulian raos bisa ngemasin cai nawang. Wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu laksmi. Ulian raos bisa ngranang apa né madan sengsara. Ulian bisa ngraos bagia, lakar tepuk kadén kéto. Diri ja. Nggih. Jagi ranah titiang ipun. Ring dija laku ipun nglingkung. Titiang mapamit dumun. Dir. Eh, Dir. Dir. Ada apa, Mas Joko? Wih. Mas Joko, coba. Ya kadung tuman demené. Kadung biasa. Anak ini dia ngalih juga. Udah jadi tuh. Asal titiang. Enten nawi jaga dengan jaga ini, jangan pada tadi, jangan ini, ini, kada boleh, jangan boleh, jangan. Wih. Yén ngraos, adéng-adéng, papanin. Ratu Déwagung Gedé, napi makawinan Palungguh Cokor Déwa ngesengin titiang mangda patut antuk titiang nampa daging wecanan Cokor Déwa? Oh. Tan wénten, tan wénten. Nuni sampun medal Cokor Déwa. Cek pentat cang nasi ya. Mara, Paman. Ngaéng pen ngagung nyamu mecokor Déwa. Menjadi ipun prabata. Némérang linggih Cokor I Déwa. Némérang kéné. Manahang titiang Cokor I Déwa medal, ipun makebelit. Sira tan petih. Ini dong cai mandadi raja, Dir. Ampura Hyang Déwagung. Punika yuktinnyané wantah anggén titiang gegonjakan, mangda lédang kayun Cokor Déwa medal, ampurayang Aratu Déwagung. Sapunapi? Gelah sing mapisalah. Rumasa ada pinaka panyelimur kayun gelah. Mapan cai jak dadua sing ada lén, Nguni-nguni mula tuah pinaka parekan kaliwat sayang gelah. Awinan tuara ada buin sajabaning rasa suksema ané dalem. Né mula sandang lakar tiwakin gelah kéning cai makarua. Pinaka ngwales akéngkén baktin cainé uli pidan. Jadiné kéné. Gelah dot mapetinget pejalané ané suba liwat. Dugas cai ja dadua ngiring gelah nglungsur ajah-ajah di pasraman. Disubané kasuén-suén, saluiring sastra-sastra mautama, né kapaica, né lungsur tekén sisiané, ia bang gelah dadi makejang suba kinucap paripurna. Tur maning lantas ada wara nugraha. Sisia ané pragat nglungsur ajah-ajah dadi kawenangan budal ngruruh panegaranyané soang-soang. Nah, yén gelah budal ka Kuripan. Nah, kala ditu lantas cai jak dadua sedeng ngalih bunga, dua anak lingsir ayat nyurya séwana. Gelah sing sedeng mataki-taki. Tur tan dumadé rauh anak lingsir uli duri. Tur maning ngandika Ida. Cai dot nawang kéngkén pangandikan Ida. Asapunapi gumanti, Ratu? Lédang Cokor Déwa mawecana, Ratu. Pangandikan Ida kéné, Ming. Cening Bagus Semara Pradipta putraning panegara kauripan I Déwa. Yén mula saking nekéng tuas kayun I Déwa, lakar ngamong panegara kauripan. Ngayu bagia aji. Mula nini aptiang aji uli pidan. Nah, kéwala nyén. Ingetang. I Déwa pang prasida ngardining bapa linggih dini. Saluiring pawéwéh bapané, I Déwa pang prasida nglimbakang. Tekén parajana sajebag jagat kauripan, tekéning sang ané muatang, malarapan parilaksana darma. Kalintang mautama wecanan Ida, Ratu. Né mungguh ring sajeroning lontar sara samuscaya. I Déwa, pang laksa ja numadi dumadak sing sida pangucapan. Apan ikang sida dadi wong, utama juga ia. Nimitan ia mangkana wenang ia tumulung awaknya saking sengsara. Maka sadaning suba karma ingan ia, utamaning menadi wong itu. Sinawang kasuksmané. Yan kabilih kangkat indayang wecanayang sapunapi daging suksman punika, Ratu? Ini to. Dadi saluiring sang maurip dini jagat raya, mula tuara ada ané sanget lakar luihang utaman tekéning menadi manusa. Wah, inggih, awinan luas manusa kan sampun manut ring sesama. Sané madué bayu sabda Ida. Nah, mapan ia prasida nulungin paukudané wit pajalan sengsara. Di sajeroning lekad, begitu lantas idup, mati kawekas, mawanti-wanti malarapan parilaksana darma. Parilaksanané rahayu, idup utamaning dadi manusa. Yén sida koné ben nglaksanain paundukané né, niscaya manusané to lakar sida pada ngungsi, nincap nuju idup ané pinih luhur. Sing ada lén nunggal tekén Ida Sang Hyang Widi. Sané kabaos moksatem jagat ini. Nah, oné mula kaujarang moksa, suka tanpa wali duka. Nah, kéwala I Déwa sing sida lepas tekén apané madan rwa bhinéda. Nah, né ané madan suka duhkita, jelé melah sing sida ben masang mapan ia masanding setata. Dadi ngenén kénkén bisaman Ida nak lingsir, apa né rasang gelah tama ngenén? Asapunapi? Sapunapi, Ratu? Matiosan pisan. Matiosan tata wedana drué, asapunapi, Dwagung? Papat pepalihan idupé. Ané kinucap catur asrama. Kapertama nglarang apané madan brahmacarya asrama. Dadi sida ben gelah paripurna. Nepang prasida koné jangkep. Mula wenang laksanain apané madan grehasta asrama. Semara wisaya 20 yang yusa. Alaki rabi masomahan. Nak wala gelah dot nawang pamekas keneh cai jak dadua. Yén ada anak nganten, anak masomahan, alaki rabi, kapertama né pinaka dasar itu apa, Tir? Wong, yan ten iwang antuk titiang matur ring Cokor Déwa, nénten tios gumanti salulut asih aratu. Yan sakadi ring jaba kadasarin antuk tresna kapitresnan, asapunika gumanti. Saling pada lila. Nggih. Saling pada arus kuala. Gelah lantas. Yén juang janiané. Aslem kuku sing ada tetujon gelah lakar nyuang I Ayu Tombong pinaka somah. Dados disampun ambil wau Cokor I Déwa mawecana asapunika. Ten sedereng ambil pikayunin riyin. Kudiang gelah, Men? Pas sekala Ida Nak Lingsir I Aji né ngarsang I Ayu pang prasida pinaka somah. Yén gelah sing suba lakar nangin, sing suba pas nikah, maka guru kinucap. Yén gelah lantas ngisinin, buka jani. Kapitresnané kapaksa suba pastika pakeweh liu lakar pangguh. Gelah né ngrasang. Nénten kamanah antuk titiang. Sapunapi? Yén monto lawas suba gelah masomahan ngajak I Ayu. Gelah tuara taén malaksana apa né madan aurkrasmen ngajak ia. Sing ada tetujon gelah tiang, Men. Bin setata ia pragat masadu matur ring Ida Nak Lingsir pamekas ring ibun gelah. Yén ibun gelah ja sayang. Napi? Ida nenan ngandika, "Ning, Ning Bagus. I Déwa sing nyandang nyesel angga. Yén mula saja tetujon I Déwa lakar ngemaduang I Ayu, cara atur I Déwa suba liwat lautang. Ibu sing masalah. Ibu nawang. Ida Raja Betara I Déwa ipidan. Akuda Ida madué rabi, langkungan tekén akutus. Pang sing uliané Déwa setata masel-selan. Nyanan di pradi ada suécan kawi. I Déwa mangun saget jodoh karma adané. Ibu misadi lakar matur ring Ida Nak Lingsir. Ajin I Déwa pamekas." Inggih. Yén sampun wénten pamargi asapunika, jeg malih ngalap rabi. Nggih, raris Sang Ratu. Mara gelah ayat matur kéto. Suba tan prah dukan Ida Nak Lingsir, jeg peteng gelah gelah to. Bin sada, né sanget manang rasa sakit ati kayun gelah. Sapunapi? Pasemetonané panegara pajarakan ditu sedeng ngwangun karya agung. Karya ngenteg linggih, karya pamungkah. Né jani pinaka nekekang pasemetonané, pang prasida rumaket kayang kawekas. Di telun ada séwala patra ngrauhin ka puri. Paundukan Ida Nak Lingsir pang prasida tedun macengan karyané kema. Nah, jani Ida Nak Lingsir gelah katitah pang prasida mamidara kema undangan. Bohong. Yan kamanah antuk titiang puniki galah becik pisan, Ratu. Lunga mrika, Ratu. Katah undangané sané ngrauhin menawi wénten raka rai pasemetonan sané mantuk ring arsa punika ambil. Anggén nglilayang kayuna sané kaon, Ratu. Yén nunduk tuné dong suba. Cai cara tuara nawang do. I Ayu pamekas. Da ja lakar sajojoh jagat. Nglelana ngumbar désa, medal ka jaba puri duén jeg magentet sing dadi pasang. Ia jani ada di taman, di olas. Yén cai sida nutugang baktiné. Alih I Ayu ka taman, ajum ia, rum-rum ia. Dumadak ja ulian cai prasida manurung ngajum ia. Sida énggal bagia kena yén suba ia demen ajeg sapa. Kayun Cokor I Déwa mangda nénten sareng mrika. Bener. Inggih, bangyang titiang pacang ngemanah. Sida ben cai jak dadua, nulungin gelah apa tagih pinaka upah gelah nyadia lakar ngemang. Nah. Inggih. Linggih Cokor Déwa. Dumadak sida antuk titiang nagingin kadi pakarsan Cokor Déwa. Lan long.